今日の一日一語、覚えよう。lightning, 稲妻。did you see the lightning? 今の稲妻見た？ There was a flash of lightning. 稲妻が光った。Lightning lit up the sky. 稲妻が空を照らした。今日も一語覚えたよって人はいいねとフォローで応援してね。